Late nambat 103, tang 10 le tang 3-na. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Pate in tate hehpih hi ci-in Topa in thei mawk hi. Tunin tate, khangnote, na pate in note hong hehpih hi ci thei un. Topa in tua bangin ci hi. Halleluiah. Khatvei pate kamtawm mahmah, pau khol lo, ahi hang a tate hehpih mahmah hi. A cianatte a dawndan in zong thei lo ding hi, ahi zongin a hehpihna pen a full hi mawk hi. Amen. Piang thei le bel kei ut bang le nu ni pa ni ci om lo dinah, nu le pa ni cin kibawl le bel ut ing. Lai Siangtho in na khen lo mawk aite maw? Lai Siangtho sungah, Paikhiatna a lian 20, a neu 16 hiam aw khatah, thukham 10 a atna a ngana munah om hi. Na nu na pa zahtakin ci ngiat. Kikhen ngiat lo. Efesa a lian 6 sungah zong om mate. Nu le pa ci ngiat. Ahi hang hih thu pen koi pan hong piang hiam cin ka et takteh Lai Siangtho a dang i pai ma-inah hong gen nuam ing. Nu ni pen 1914 kuma kikipsak ahi ve. Pa ni pen 1972 kuma kikipsak pan. Tamada i kumpi, US kumpi Richard Nixon inah 1972 kuma pa ni cia kipsak. Ahi hang 1908 lai-inah Fairmount a cih Virginia ah numei khat ahi Grace a cih nu inah, aman biakinn ah July kha nipi masa inah pate pahtawina, pate thupitna ci-inah service pi khat na neihpih ci. Bang hanga neihpih hiam cihleh 1908 ma, 1907 tua kum inah tua Fairmount a cih gei-ah mine mah tawh mine to a cih tua suang meihol tote mine tawh phauh a mual suangpi maw, to a mine phauh a tua suang meihol a late pasal bekbek mi 362 tua, 62 tua tengah si ci mawk a ni khat tua. Bang hiam cihleh a bom puak kham pen amau na kidal man lo cim inah vuk mang dan ahi ve. Tua pen tua sungah papi pen 200 le cih khat om tuak ahi ve. Tua i tate kisim ciang 1000 val pha ci mawk ahi, tua 200 le papi 200 valte i tate naupang 1000 val pha ahi cianga tua Pasian nasem Grace a kici nu inah lim phataka na bawlsakin service na bawlsak. Tua pen kuaman pate ni cia zaw kisim hi lo hi. Ahi hang 1909 tak ciangin hiah sangpi om ngeina maw, khampi nau sangpi om ngeina Spokane a kici Washington State ah tua tengah pa khat in tapa nga le tanu khat khansuah ci. A tapa neu pen a suah in a zi si ahi cianga a tate teng amah zi kik nei lo in khansuah in tuate a tanu in pasal a neih takteh min nute ni bawlbawl bang hang ken ka pa ding bawl lo ding cinah pai in kumpi zum khempeuh ah huhna ngen ci. A theih khempeuh pai in business kibawlna company khempeuh ah huhna ngen a bawl zawh na dia. Kuaman na thusim lo. Ahi hang YMCA kipawlna ten thupi ei bawl ni ei cinah Pasian nasem hon khat tawh na panpih uh inah tua tengah aman a pa suah ni pen July kha ni 5 ni cinah bawl sawm. Ahi hang YMCA ten tua bang om kei, a buppin bawl theih ding, nu ni pen sawt nai lo takteh kihalsak ni cinah a na bawl uh a tua tengah nasia takin Washington State ah 1909 kuma na bawl uh hi. Tua bang hong pai toto in 1916 kum takteh nu ni pen 14 kuma kitat mah takteh 16 kumin pa ni zong hih suak ni ci kumpite kikup hang kuaman thauhkhan zo lo ci. Thauhkhan zo lo tak tua bang pai to in bang hanga kuaman thauhkhan zo lo hiam cihleh vanzuakten nu ni om henla pa ni om leh amau vanzuakna khawng tuam. Nu le pa kithuah khawm leh amau sipuai bawl thei lo. Tua hanga vanzuakten kumpi nasemte sum thu a hihsak lo ci mawk ahi ve. Lai Siangtho a khen lo hi. Mihing sumbawlte na khen mawk hi. A taktak i tel dia kong gen ahi ve. Lai Siangtho in khen vet lo. A yang sumbawlte in tua bang ni thupi tam le amau a dia van zuakna awl ahi ve. Pa ni a van kilei bekbek pen kum khat in billion 16 bang ci. Nu ni a pen billion 25 bang ci mawk ahi ve. Van kilei bekbek. Tua hi ciah amau met lua hi ciah tua dingah amau ready a nuam den. Gawmsak mahmah lo, kumpi nasem uliante kikup hang senpi ngei lo. Hong pai toto, hong pai toto in ah, Nixon in ah 1972 takteh pa ni kipei ci-in ah sign, proclamation kici maw, tua pen sign hong thu lianin amah a timan piuh takteh tua panin hong paisuah tun kum 50 pan zen ahi ve. Ahi zongin pate hoihna tampi gen ding pen pulpit pan kilawm lo ahih manin helh kawmin gen ding hi hang. Amen. Pulpit pen Topa hoihna bek hi. Halleluiah. Amen. Amen. Pawlkhatte nu ni khawng a vekpi-a numeite hoihna gen kha hi lo hi. Pulpit pen Pasian hoih nading hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ahi hang Topa in pate bangci hiam cih tawmkhat gen ding hi hang. Amen. Na gei-ate kiangah Happy Father's Day na kici vo. Ya, Pa Hau Lian zong pai thei, lungdam hang ei, tuni Topa in thupha hong pia la, hong zual ngiat o, amen. Ei, na mel pen hih tengah tang ei. Hih tengah Jenny zong maw taw, thalsa hong piang o. Hosanna tawh kilawm ci. Halleluiah. Amen. Hong welcome ngiat ung ei. Amen. Halleluiah. Ya, Pa Mungte zong na kilawm hi ve uh cin. Na tutna mun uh ciamteh suak bo tua teng. Pa ni-a pen pate pahtawi, nu ni-a nute kipahtawi thupi lua hi. Hih tengah Pasian in pate in tate a hehpih bangin ken zong ka thu hong mangte hehpih ing ci mawk hi ve. Ka thu hong mangte ci sese Pasian in. Tua ahih manin pate thuman ding zong Topan deih cihna hi. Thumangte ci se hi ei. Kua etteh ding hiam cih leh, Piancil a lian 37na ah kua thu om hiam cih leh, Jacob le a tapa Joseph thu en ding hi hang tuni. Jacob in a tapa ta 12 nei napi in, a zi neu tawh a neih masak ahi Joseph pen it cihtakin it ci mawk hi. A Lai Siangtho ah a teek nung a guai nunga neih ahih manin it cihtakin it hi ci. Ahi hang a Lai Siangtho mah simsuak suk leng bang ci lai hiam cih leh, Joseph pen amah pen a nuno a pa zi dang tua a pan zi nih a neihte nasemnu nih tawh a neih tate tawh kikhan gual ci mawk ahih ciangin, a teek nunga neih pen Joseph bek hi lo, a dangte zong hi. Ahi hang Joseph pen bang hang tuam it? I sim takte Joseph in a pa deihdan a mandan, a pa thu a mandan, naupangte, khangnote, khangnote, no more talking, just listen to me, okay? A pa deihdan a mandan, tua a pa pen in bang ci zen hiam cih leh, tuam it vilvel in puan hoih leisak hi ci. Na ngai un, na paten hong it taktak leh na hoih lianpi vaihawm zo uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuten hong it pen hong it lo hi lo napi in, na pa a dot khit tak ciang van a kilei pan ahi aw. Halleluiah. Hei, pa i cih a khiatna pen source ci Mangpau ah. A phungpi a bulpi hong kipatkhiatna, protector, hong huh, hong kem, hong huai, hong cingpa hi. Provider zong ci maw taw Mangten. Hong sikpa zong hi lai ci. Pasian in pa a cih ngiat pen amah zong pa kici ngiat. Jesu in ka pa vana om ci ngiat hi. Thu i nget takte zong vana om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Pa hong cisak ngiat. Pa cih pen Topan thupi sa hi. Na pa na zahtak leh tunin thupha ngah hi ziau teh. Halleluiah. Na pa zahtak ding cina na nu it ding hi teh. Tua hi peuh leh na khan pen sau ding ci Lai Siangtho ah. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah Pasian in pa ci-in itna hehpihna tawh na gen hi. Jacob in zong a ta hehpih lua, it lua, bang hang it a hehpih hiam? A dang zong tam mahmah napi in, a tapa Joseph in a sanggam dangte i omdan khawldan a pa deih loh tawh kituak leh tai pahpah, lawt pahpah ci mawk ahi ve. Tua ciang a pan it semsem bang hang, amah pen a pa deih bang om cih nai ve. A dangte om kei le pa kia tai pahpah, leilawt phei. A ute bang nak heh lua ci mawk hi. Bang hang, a pa thu mang hi ven. Praise the Lord. A pa thu mang ahih ciang puan hoih pen a sanggamte nangawn eng, haza liang ci mawk hi. A hoih ding dan. Tuni i puansilhte i sanggamte nang haza nai lopi. Ei ua, mall a pai a ka lei hi cia kuaman ngeng nai lo. Kei bang Gucci puan ka silh hang kuaman hoih tak ei ngeng tak hi ngai ci kha zom nai lo. Datuk bang Gucci khawng khen a pa buli ven 400 valval man maw. A lang boin bang Gucci puan ka silh leh Zo puan ei ang ci lai. Oho. I cihnopna bang ei kuaman hong eng zo nai lo cih nai ve. Ahi hang a sanggam dangten eng lua cih pen hoih khia mahmah ding hi. Pate it le teh na hoih ngah ding hi teh. Halleluiah. Amen. Pate na it le na hoih ngah ding hi teh. Pawlkhat ten ko a pa mahmah thupi kei demdam bo ci, tua bang hi lo hi. Nang a pa pen a thupi pen mai nang a din. Halleluiah. Pate hai mahmah ci kha kei un. Kum tawh Pasian in genteh a, khanghamte thu na dong un ci bek hi. Khangnote thu dot dia gen ngei lo Lai Siangtho in. Pawlkhat ten khangnote khawng thu dong mawkmawk hi hang. Amau deihte pen tu tawm a nopsakna a deih uh ahi ve khangnote. I man le tua pen a kikhial ahi ve khangnote maw. Tua ciang khangnote in, khanghamte in bang deih hiam, bang ngaihsun hiam cih dong leute tua pen namba khat a hoih pen. Bang hang hiam cih leh a tuah uh tam mahmah cihna hi. Amen. Halleluiah. Kei bang ka tuah tam mahmah ta hi ve. Thu hong dong leute naupangte bang hoih mahmah ta hi ve, hoih khom mahmah maw. Halleluiah. Hih teng khawng a pakamte khawng bang hi leh dong leu cin ka laisai. Nak tam lo ding hi ve, a man bel zong hong tam gen khol ken cin, a sumbawlna teng khawng gen bang khawng hong gen bang gawp in cin maw. Ahi zongin bang teng tuak hiam, haksatna bang tuak hiam ci dong leute lim patang gen thei ding hi. Tua ahih manin khanghamte zong zahtak ding hang a it bawl ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Nakpi a cite Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pen mangngilh nawn kei ni. Amen. Amen. Jacob in it lua ahih manin a itna tungtawnin, a tapa a itna tungtawnin Topa in zong simmawh thei nawn lo hi. Jacob in Joseph a it mah bangin Topa in Joseph thusim loin om thei nawn loin kumpi mang pia mawk hi. Tunin na pa itin na om leh, na pa i hehpih theih din na om leh, nang pen Topa in na mailam ding gelsak ding hi. Naupang Joseph bangmah thei lo khat pen a pa'n it lua ahih manin Topa in a khang tawntunga kimang ding kumpi mang pia pah mawk hi. Tunin pa it leng thupha kingah dan tua hi mawk hi. Amen. Amen. Thusim i cih tua hi ziau hi. Pate itna na ngah nak leh tua pate itna tungtawnin Topa in ah thupha luangsak thei pan hi. Abraham zong thupha a tate piak dingte Pasian in thakhat thu in Abraham ken pia ning ci bang lo hi. Abraham nang cih dandan hi ding hi. Abraham a piak dandan a tapa Isaac in ngah mawk hi. Isaac in zong a piak dandanin Topa'n thukimpih in a tapa'n ngah mawk hi Jacob in. Tunin zong i pa thukim, i pa pen lungkimsakin a thu mang po leng i pa hong lungkim popo leh, halleluiah, na pa ciat uh hong lungkim popo leh thupha hong luang ding hi. Topa'n tua tungtawnin thupha pia thei pan hi. Tua pen khanggui thupha kici hi. Amen. Amen. Na giate kiangah pa thu mangin na kici vo. Na kici vo naupangte, khangnote. No pate khawng en gualgual mawk. Tua dan ni lo. Limpa taka pa aw ngai lua ing tuni pen. Den ciang i man tak ciang pate mai-ah pai-a khuk dina pate thupha kipiasak ding hi hang. Amen. Jacob in it lua ahih manin Topa in mudah thei nawn loin thupha pian a khang tawna dingin kuama piak zawh loh kumpi nam dingin koih mawk hi. Pate ittak dan maw, halleluiah. Na pa'n bang kisam hong gen leh vaihawm tentan in. Zing ciang hong nusia ding maw, thai ciang hong nusia ding ci kigen thei lo hi. Ko ka pa bang uh pen hong nusia bah in, a khan lai amah zong kihatsak ahih cianga, a kihatsak bek tham lo a zong a neih loh man zong hi ven cin maw. Inn lam dingin innkhuamte pen mual kua gam kawm pan a, ama kut a tal kaih gawp a inn dong tun mawk dan ahi ve. Kihatsak mawk in a khan lai a maw. In, ahi hang a cing nat takteh, ka theih theuh takteh tun TB natna nei khinkhian ahi ve. Tu bang le kawh dam thei lua e maw. I cihnopna i paten ei a dinga i om nading inn khawng hahkat takpi a sih dong uh a hanciam hi zen e. Tunin zong hih tengah pate pen tua bang lungsim a puate vive hi. Thu tampi tate tungah hong gen lo hang i paten pen ngaihsutna i tate pen bang ciang tung ding hiam cih a ngaihsutna a koih dente pen pate ve. Nute leuleu ahi leh bel, nute ni ahi lo tawm khat hong gen ning. Nute leh bel pate dan hi lo. I tate miten simmawhsak leh nasa lua hi pong ahi ve. Ahi a leh, ahi hang paten pen tua dan ngaihsun khol lo. Kidawm ve vua tung ci lel ei ka pate khawng in maw. Mi tawh kitawng thei lo ding, kidawm. Mi in hong phin leh ngap keng ci ding, hong ciah lel ci mawk ahi ve. Nute leh kinga lo bang ci, bang hang ka tapa simmawh, ka tanu simmawh, hi leh nute maw. Pate bel tua dan hi lo, thu khual ahi ve. Halleluiah. Amen. Nute zong hoih sam uh cia. Amen. Pate pen thu khual ahi aw. Laitan nei lo ci a hai zenzen lo. Pate ngaihsutna pen ka zi ka tate mi nuai a omsak lo ding ci amau a ngaihsutna ngiat uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pate ni ahih mana kong gen hi zenzen lo hi. Tua pen pate tungah a koih Pasian in ama dan teng hong gen hi. Pasian dan ahi ve tua maw. Joseph pen hong khangin kumpi dingin Topan a ciapteh hang kumpi suak pah lo hi. Tunin khat veivei i naupangte khawng Topan thupha a piak pen thakhat thu a hong lamsang hen ana mite mai-ah kidawk ding a dawk zong om manteh tua bang hi khin lo hi. Paten zong i tate i ngaksiam ding thupi hi. Amen. Khat veivei i deih zong hong bang lo ding, i deih loh dan zong om kha mai ding, ahi zongin Topa in a hun hong tun takteh hong lamsang veve ding hi. Amen. Amen. Nakpipi cite Topan thupha hong pia ta hen. Limpata thu a ngaite Topan thupha hong pia ta hen. Tate pen tua bangin a pan a it takteh Joseph in thupha ngah loin dum sung a tun hangin a honkhia ding Topan koih veve hi. Halleluiah. Gamlak a om hangin khuapi a tun ding a lei ding mi nei veve hi Topan. Tunin na pa thu na man nak leh koiteng koiteng om thupi lo hi. Topan na tun nading mun na tun theih nadinga vai hong hawm dinga mi tampi nei hi Topan. Na pa lungkimsak in, na lungkimsak nak leh tua panin Topa thupha hong luang ding mawk hi. Joseph zong haksa takpin dum sung pan kilakhia in guaktangin Egypt khuapi ah lutin om ta mah leh tua Egypt khuapi sungah bang ci, amah pen hoih pen hi mawk a ve mi muhna. Tua ahih manin galkap mang lian pen pa bekin ngah mawk hi. A inn sungah koih in a tuntunna hausak hi a man. Amen. Tua pen koi pan hong pai? Pa itna, pa zahtakna pan pai ve. Pa thupisakna pan hong pai ve. Tunin naute na, khangnote na, na pa thupi na sak leh tua thupha pen luang dia, na tuntunna pen mite nuamsa ding, mite hauhlawh ding hi. Kumpipa galkap mangpa a inn sung tengah hauhlawh mawkin nuamsa lua ahih manin ka zi sim loh nang tavuan hi ci ap zen hi. Pa za a koih hi mawk ahi ve, a uk za ah. Halleluiah. Tunin tua thupha pen koi pan hong pai? A pa thu manga, a pa nai-a om a, a pa cih bang a mangpa, pa thupha, pa thupha piak a ngahpa, Pasian in guak suaksuak loin thupha pia in uliante tawh a kikimin koih mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thupha i khangnote tung om ta hen. Tua thupha khangnote tung om ta hen. Nakpipi amen cite tung om ta hen. Amen. Halleluiah. Thong sung tung leuleu hi. Ama mawhna lo tawh. Ahi hang thong sung panin Topan a honkhia ding mi puak veve hi. Halleluiah. Khat veivei haksa ci ken. A haksa mun i tun takteh khangnote, i pa thupha tawh pai hi hang. Vanah i pa thupha tawh pai hi hang. Tua ahih manin lau om lo hi. Topa in ah mi tampi tak nei in hong puak ding hi, hong honkhia ding. Halleluiah. Zawnna pan hong honkhia ding mi om hi. Haihna pan hong honkhia ding mi om hi. ginat lohna pan, zu neknek thaikapna pan, tua cun, tua i sila omna pan hong honkhia ding mi Topan hau lua hi. Topan hong puak ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Joseph pen thong sung a tun takteh Lai Siangtho a sim leng, nakpi tak kiko in, ka pu Abraham, Isaac, ka pa Jacob Pasian koi ah om mawk na hiam ci, amah zong lamdang sa in hong kiko hi. Hih zah dong a ken bawlsiatna thuak ding maw? A taktakin tua teng thuak kei leh kumpi inn tun nading pen phiatlan om lo hi. Tua pen ama dia phiatlan hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Laisim toto ding in ah, zo toto ding in ah, bata song gong thu tawh, tua panin nai ngai hi lo ding, politics khawng siam ding in ah, thugen siam ding, tua dan ding le kum sawt lua hi. Ama adingin direct in a nai pen Topan bawlsak in, a hiang genthei tawh kibang napi in mite sang madawk zaw veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi za hong tut takteh, aman a pa mangngilh hia? A pa mangngilh hia? Joseph kumpi a tunte a pa mangngilh hia? Mangngilh lo, a sanggamte teng, a pate innkuan mi 70 pha ci hi, Jacob te innkuan. Egypt gamah hong pai maimai mawk uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. Jacob zong nuam lua in hong ngawngkawi in, ka tapa aw, ken a si khin kong sa ve. A hing kik hi teh maw? A pa in thupha pia in, tua thupha pen Joseph in a tuntunna haksa sak hangin kumpi za a ngah takteh a pa mangngilh lo hi. Tunin khangnote i zong, kuakua i zong, i pa nuntak lai leh thupha na ngah takteh na pa mangngilh ken. Amen. Amen. Lai Siangtho sungah Topa mite tua bangin om hi. A pan thupha pia in, thupha ngah ahih manin thupha a san takteh a pa innkuan teng pen kumpi za bangin koih mawk hi. Halleluiah. A duhduh ne-in, an a khamin, puan a hoihhoih silhin, inn a nuam pen a koihin, Egypt te nangawn a pahtak minam suak mawk hi. Tunin i pa thupha ngah bek tham loin, tua thupha tawh nang thupha na ngahteh na pa tung thupha bawl in. Na bawl ninin Topa lungdam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Tua pen Topa i geelna story hi. Na nuntakna pen story khat hi. Tua pen Topan geelsa koih a, tua ding hong bawl ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Lai Siangtho mun khat sim ni. Efesa a lian 6, a neu 1. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in thukham a gen hi. Paikhiatna a lian 20 sungah, na nu le na pa zahtakin cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi, ci mawk. Khamna tawh kipia pah ci. Na nu na pa zahtak lecin a cih takteh khamna hong pai pah, hong pai pah, tua hong pai pen bang hiam cih leh leitungah nuamsa ding cina, na khan sau ding ci ngiat hi. Nuamsa lo pipi a khan sau ding ci lo hi. Amen. Amen. Nuamsa pipi a zong khan tom ding ci lo hi. Nuamsa mahmah dingin khan sau ding ci lai hi. Tunin tua thupha naute tua tung ta hen. Amen. Tunin tua thupha khat ciat tua tung ta hen. Halleluiah. Nuamsa ngiat ding, khan sau ngiat ding, lawhcing ngiat ding, daupai ngiat ding. Tua pen koi pan pai? I Pa kiang pan hong pai hi. I pate hehsak lo ding hi hang. Praise the Lord. Amen. I bawl theih zahin i pate a hoih penin bawl ding, hopih ding hi hang. Thupi mahmah hi pen. Tuate a nuai a bang ci? Pate aw, a neu 4-na, pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un. Hih pen pawlkhat naupangten a nuten a mai-a sim leh a nuai-a zong sim zawkin nu aw pa aw ci thei na. A taktak hih a khiatna pen tate hehsak kei un a cih takteh tate i tai ciangah a heh pen a gen hi lo. Tate Khristian nuntakna nu le pan pantah loin hong gol uh takteh, mi a bat lo uh takteh tate a nu le pa tung hong khasia, tua a gen ahi ve. a khasiat loh nadingin bawl un a ci ahi ve. Hilh unla, lamlak unla, tai un a ci ahi ve. Tua pen naupangten, tuhun naupangten pen pate hiah a nuai sim suaksuk un, a neu lina hong hehsak kei un ci pungmuk, tua dan hi lo hi. A naupan lai-a limpha taka hilh a, lam manah i puak takteh, a gol takteh nu le pa tung khasia nawn lo ding cihna hi. Ahi hang i hilh a, Khristian ngeina i gen kei a, i ci koih a, amau hong khang cingin mi hong bat loh takteh hong khasia ding uh a, nu le pa tung khasia masa pen ding hi. Tua hi a gen nop hi maw. Tua ciang naute zong na ciamteh uh. Lai Siangtho pen thakhat thu-ah i et dan lian a kikhia lo a, a khiatna limtan simsim leng bek hong lut pan ahi ve. Amen. Amen. A tawpna lamah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, ta taimangpa, tapa taimangpa pen Luka a lian 15 a neu 11 pan om in cin. Tua pen bang ci hiam cih leh, a pa kiang pan a taikhiat takteh sum lompi tawh a tai hang a zawng dinga pai ta hi. A pa kiangah om khinkhian leh mihaupa tapa hi. Tunin i pa kiang pan i tai pahpah, i pa thu i man kei leh a zawng kipan ding ta hi hang. A daupai lo kipan ding ta hi hang. I pa cih gayu i saih vet kei a, i pa cih thu i man kei leh a tuahsia ding a kipanpan ta hi. Tapa taimangpa zong a inn, a pa inn pan hong paikhiatin a nuamsa ding dan hong pai pongmawk hang, a sawtsawtte a sumteng bei bek tham loin kial tunna gamah om hi lai ve. Tunin pa thu mang loin i om takteh kial ding hi hang. Pa thu mang po leng pa inn ah an tampi om hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa a lungkimsakte nuamsa in an khingkham ci hi. Khangluite nahlawh pek ci ngiat hi. Tunin nahlawh pek cih pen thupha ngah cihna hi. Na sep peuhpeuh a hong mian cihna hi. Halleluiah. Na geel peuhpeuh hong tangtung cihna hi. Na ngaihsut peuhpeuh hong pai dandan cihna hi. Tua pen pate kiang pan kipan hi. Tapa taimangpa a pa kiang a om loh takteh hong zawngin vok i an nek nangawn hong duhgawh hi. Nidang i a lim pen ne pa, a pa tawh hong kigamlatte tua ci. Ahi hang a lungsim a khensat hi, a pa kiang hong ciah a, a pa inn hong tun takteh nuamsa leuleu mawkin mihaupa tapa mah hi mawk hi. Halleluiah. Bawngthau pen mah kigawi in khutsip hoih pen mah kipia hi. Tunin na pa na thusim kei leh khatvei kileh kikin Topa kiangah thumin, pa kiangah neh in, Pa aw, ka mawhna hong maisak in, thupha hong pia in ci kun kik ding hi hang. Na thupha teng kipan kik ding hi. Halleluiah. A kitatsa na thupha teng kizom kik ding hi. Tua pen pate tungah Topa in thupha a koih tua hi, thusim. Amen. Amen. A tawpna, a tawpna. Halleluiah. Khat gen nuam lai ing ei. Noah. Piancil a lian 6, a lian 7 en leng. Noah tangthu pen. Noah pen kum 500 a phakin tapa thum nei a peng ahi ve tuate maw. Kum 500 a phak kumin tapa thum thakhatin nei hi. Kum 500 a phakin maw. Kum 600 a phakte tembaw lam man ci hi. Tua ahih manin a tate Pasian in na tate tawh, na tate i zi na mote tawh tembaw tungah pai un a ci-in a tate in zi nei khin cihna hi. Tua ahih manin hih thu ka gen nopna pen a hang bang hiam cih leh pate le tate kikalah na i sepkhop dan ding tua a tawpna gen nuam ing. Amen. Pate zong kipapisak leulau loin, tate zong phengtat loin, pa mah tawh kikumin i inn sungah bangci nuntak khuasak ding cih pen kikuphuai ta hi. Amen. Na kikup kei uh leh na kikum un. A hun hi ta hi. Hihte innkuan pen thupi ka sak dan pen kuaman zong thupi sa lo, tembaw lamin ko ko uh hi. Miten, mihai miten tembaw lamte tuipi gei-ah lam, hihte innkuan lenglang mahmah mual tungah tembaw lam uh. Pate tungah idea, pate tungah vision na pia hi Pasian in. Pate cih bangbang taten a zuih kul ta hi. Taten mawk pum theih, pa aw, miten a i tengah lam kei, wah, tuipi gei lam kici lo maw, mawk cih bang kingah lo hi. Pate pia tuih cong tawm hi. Halleluiah. Pate thu na mang lecin maw, khial lo ding hi uh ci. Kei bang ka pa om lai le ka dot nop tampi om hi. Pawlkhat ten ci ding teh, pa om nawn lo ten tua ci mai khawng ci ding teh. No zong na pa hong om nawn kei leh ci takpi ding uh teh. Tua hi cianga na cih loh nading uh tua kigen ahi ta ve. Halleluiah. I pa om laitakah i dot loh thute tun kidong nuam mawk hi. I pa pen innkuan sung hong om nawn kei la hong nusia mawk leh sutpi kitan mah bangin inn sung hawm lian hi. Mite in hong thupi sim dan zong kikhai mawk hi. A tuak nai lote mel thei lo ding, a tuak khin zahte kithei ahi ve. Pate hong om nawn kei taktak leh i beh i phungten zong tua zahpi a beh mat khol lo mawk ahi ve. I mai biak zawh kei leh maw. Ahi hang pate tawh kithuahten thupha ngah hi. Halleluiah. Noah zong a tate tawh pumkhat bangin a pa i vision Pasian gen pen mualtung mah hi ve aw cin mualtungah hong lam lel uh hi. Mite in a koko hang ka pa hai lua ci zenzen lo uh hi. Halleluiah. Tunin pa khawng hai a sate kisik kik un. Tunin hun om lai hi. Mi a tawh zong kibang lo, tulai khangthak tawh zong kibang lo ding hi na pate theih dan. Ahi hang leitung pen a kikhek hi tuan lo, a pai ngei a pai ahi aw. Ko khangthak ka ciah leitung tuam dang ding om lo, leitung hih dan mah hong pai ding, guah hong zu zel ding, ni hong sa ding, thunei dung pai zel ding, tho hong thak zel ding, vuk hong kia zel ding, yikheng kia zel ding, pongman hong pai ding, tua pen a thuak tamveipi a thuak pen pate hi. Tua ahih manin pate thu dong ni hang a, pate cih bangbang na mang leteh khial lo ding hi teh. Noah tate zong a pa cih bangbang mang mawk hi. Praise the Lord. Mualtungah lampih kheukheu in zi a zon uh zong Topan huih kei le mu kenteh kei ba ci ngam ing. Amen. Topan leitungah mi pungsak kik nuam ahih cianga a zi zon dan zong hilh in teh ci mai kai ve. A pa tawh na semsem bangmah zong thei lo hi. Mualtung gamlak a tembaw lamlam pa thu mang ahih manin suakta uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mi kipat kik nadingin suak mawk hi. Bang pan hong pai tua thupha? Pa zahtak, pa thu mang. Tua panin lei thupha ngah kik mawk uh hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat ziazia ding hi hang. Amen, amen, amen. Tua ahih man tunin pate zongin, tate zongin thu kikum tangtanga thu i vaihawm ko ta hi. Khangno tampi takin za le ut lua ing. Hih pen thusim ahi aw. Pasian in van thupha pen pate sung pana paisak bek ahi ve. Nute sung panin lei thupha kingah hi. Nute ni loh man a gen lo hi. Pate sung pan van thupha i cih pen Zomite lei thupha nute kiang pan nu pen pa kithusim lo, nu bek kithusim Zomite in. A kikhialhna tua hi. Tua hanga nu ni pa ni pen bawlkhawm le hoih dih ka cih tua hi ve. A taktakin pa tung panin van thupha Pa Pasian kiang pan hong pai bek hi. Lei thupha bek ngah i hih manin i khang mang lo hi a i mihaute. Van thupha pen a khang, a khangin kimang ci Lai Siangtho ah. Halleluiah. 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 I khentel theih ding tapidawten thupi hi. Kimawk phat gawp dih lo a, thuman thutak kal dinga Lai Siangtho cih bang nuntak ding hun ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in a tawpna in i vekpi in ah dingto in, naupangte in ah, khangnote in na pate mai uah pai unla khukdin vo. Pate in zong na tate uh, a khukdin na tate uh thupha pia in thu na ngetsak unla, na piak theih thupha khempeuh na pia mai vo. Tua thupha nang a ding zong hi pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i vekpi in dingto in ah la khat sa kawm ding hang a, tua kawm mah in thupha na kipia vo maw taw. Khangnote, la kisak sungin na pate kiang na zuan unla, na khukdin un, na pate in khut nga in thupha hong pia ding, tua pen tuni na thupha van thupha ding hi. Amen. Amen. Halleluiah.